Pasian kammal hong hawm ding Kha Siangtho le a mizat ding Sia Sian Pu khut beng sa in ah muak ziahziah ni. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Angtang mahmah ngei, Pasian in ah tuni ni pha hong pia kik in ah, Pasian ah i deih teng mate khawng zong hong hoih in ah nuamsa hi hang. In ah i maitai in ah i cidam hi, Topa'n ni pha hong pia ta hen. Amen. A kham tawntung in ah, saltang in ah, kum tampi tak mite i khut nuai ah om in ah, kap in ah, tau in ah, haksatna thuak in ah, amau i khasiatna khitui tawh Pasian kiangah in hih vangik, hih haksatna pan, hih bangin ah sal in ah ka omna uh ah mite i nasem ka hihna pan hong suaktasak un ci-in ah thu ngen in ah, Pasian in ah hih mite a honkhia dingin ah makai pia hi. In tua makai pen Mosi in ah, tua Mosi in ah Pasian lamlahna tawh Egypt gam panin ah Kanaan lam zuan in ah Sehnel gamah paipih hi. In a tawpna ah tom gen leng ah tua Kanaan gam hong tung in ah nuam takin ah Pasian i piak thuphate tawh nuntakna thak hong ngah thei uh. Ahi zongin ah Kanaan gam hong tun khit uh ciangin ah hih minamte pen tu laitak a nang le keimah bangin ah Pasian thupha a piakte khat veivei ciang mangngilh thei in ah, Pasian a piak thuphate khat veivei ciangin ah, nungkiksan in ah, Kawlte pau le au ci lo kha in ah ci ni maw. Pasian tawh kigamla kha in ah om uh ciangin ah, Pasian in ah thu na hilh toto, thu na hilh toto in ah, Jesu hong pai ma BC kum 540 kim in ah, 38 kim in ah, gamdangte in ah tua amau i a inn mun a lo gam, Israel gam, Kanaan gam i cih, hih Jerusalem khuapi ci-in ah tua amau Pasian piaksa kamciamsa, tua thupha teng tawh nuamsa in ah a om laitak un ah, gamdangte in ah hih minamte man in ah, tua Babylon kumpi, Babylon gam in ci ni maw, in ah Babylon in ah hih Jew teng khempeuh sal in ah kaikhia kik leuleu in ah, a diakdiak in ah mipil misiam om khempeuh, khangno khempeuh kaikhia uh in ah gamdang ah amau gam adingin ah semsak uh hi. In ah amau nuamsa in ah hih a khua uh, a khuapi uh, Pasian i kamciam gam, promised land in ah hih Kanaan gam sungah nuamsa in ah a om laitak un ah Pasian phawk nawn lo zel uh ahih manin ah, Pasian tawh kigamla kha zel uh ahih manin ah, galte in ah hong sim in ah a minam bup un ah kum 20 val Babylon khut nuai-ah bawlsiatna le mite i nensiatna nuai-ah thuak in ah hong nungta uh hi. Ahi hang hihte pen Pasian mi, tu laitak a Israel-te i cih Jew-te hi. In tua pen, tua bangin a om laitak un ah a lungsim uh kitamkham in ah lametna bei hi. Hun khat lai in ah Pasian in ah hih gam pen ei adingin i pu le pate, i pu zaw Mosi-te ci mai ni, in ah i pu Kaleb-te tungtawn ah kamciamsa hi lo hiam ci-in ah khasia mahmah in ah, a mipi un ah kitangko un ah i mailam bang hi ding hiam? In ah en i Kanaan gam ah Pasian hong tunpih a, ahi zongin ah hih pan hong kikhai, hong kikaikhia kik a, sal ah lut kik leuleu cih mawk pen, i tangthu pen a nih veina sal ah, minam dang gamdangte sal ah i lutna ahih manin ci-in ah khasia in ah kitau in ah lametna bei in ah om. In tua om laitak in ah Late nambat 137 den ah a video tawh, ahih kei leh la hong sa uh in ah, hih la tawh lungngai masa ding hi hang. In hih la sungah amau kikonate, amau taunate la in ah kipuak in ah, 1978 kim, a beisa kum 40 kim khawng ve in ah, lasiam ahi Boney M a kicite in ah la hong phuak in ah, tua pen bang kici hiam cih leh Rivers of Babylon, Babylon khua, Babylon gam a om pio dung gei-ah cih la hi. Hihte in amau kikona thu, sal a om laitak un ah Israel mite i kitauna thu, thungetna hi. Ngai ding hi hang. In ah hih bang late hong sa uh in ah Pasian mite in ah hih la tungtawn in ah mi tampi tak kikhelna zong ngah hi. Sal in a om laitak un ah a sak uh la hi. Ina Late nambat 137. Zion khuapi i ngaihsut khak ciangin Babylon luite gei-ah eite tusukin i kapkap hi. Tua lai a gialkek kungte tungah i laiza lasaknate i khai hi. Bang hang hiam cih leh ei hong mang mite in la i sak ding hong deih a, ei hong bawlsiate in i gualnop ding hong deihin Zion late khat hong sak un hong ci uh hi. Topa la gamdangah bangci sak thei ding i hi hiam? Jerusalem khuapi aw, nang kong mawhilh tak leh ka taklam khut vuizum ta hen. Nang kong phawk kei a, kei kong lungdamna a lianpen sangin Jerusalem a sangzaw in kong koih kei tak leh ka dang tawngah ka lei tolcip hen. Amen. Halleluiah. Ina dena la sungah i ngaih mah bangin ah hih Jew minamte na, Israel minamte na, Pasian teltel minamte na Israel gam a tun khit uh ina a inn a lei a gam uh nuamta ngei, tu pen vantung malek hiang hi a cih hun laitak ina sal ina tang kik ina kiman kik ina kikai kik ina Zion, Jerusalem khua Zion pi, Zion mual ci ni. Ina Zion mual hi ina amah Zion pen a lian mahmah, amau kibukna, galten pai le dong pen a la, amau i a kibukna a lian pen a mual sangpi pen Zion hi ina. A yang ina hih munah a Zion pen tawh a mual a genna zong hi ina gamdangah pai ina gamdang mite na a pute a pite na hih salte ahi hih Israel mite pen na la uh hong sa un, na Pasian la uh hong sa un a cih ciangin ah ka Pasian a vanglian Pasian i la hih gamdangah bangci sa thei ding ka hi buam ci ina hih tui nap tui tawh na sa ina ahi zong ina mite khut nuai a mai man ina khatvei a nuntakna uh kisip kha ina hamsa a sak mahmah laitak hi. In tua hun laitak ina Isaiah, prophet Isaiah a hun laitak zong ahi a, hih Isaiah, hih prophet ahi Isaiah ina hih bang mite dinmunah amah ngiat ahi zong ina Jew minamte pen hih Babylon hih ukna nuai-ah gamdangah Jerusalem ahi zong Khanaan gam a pualamah mundangah saltang ina om ina a diakdiak ina amau mailam ding bangci piang ding cih thei lo hi. Pawlkhatte a tamzaw ina tua tak khang hiau ina saltanna gamah khang uh emen ina pawlkhatte ina hih i mailam ding pen bangci ding hiam ci ina a lungkham mahmah hun laitak ina Pasian ina a mite i kitauhna, a mite i kikona le a mite i ngetna aw hong za kik ina kamciam khat hong pia hi. In tua a kamciam pen koi tak kimu thei hiam cih leh Isaiah a lian 54 a neu 2 sungah a kimu thei hi. Pen tua pen i vek ina sim kik leuleu ding hiam? A tungah na muh, a zomah i vek ina khat, nih, thum sim ding hiam? Na muk munte khan na tenna puanbuk kizalsak in. Cilbawl kei in, na khaute zausak inla, na khephimte kipsak in. A nuai-ah khat vei sim lai ni, kibang pian mah hi. Na puanbuk mun khan in, na puanbuk zaipi in zal inla, khiam kik nawn kei in, na khaute zausak kei inla, na khephimte kiphosak in. Halleluiah. Khutbetna tawh Pasian kammal mawk ding hiam? Hih bangin a sal hong tan hun laitak uh ina a mailam ding uh bangci ding cih kithei lo. A sung le a khakte na bangci nuntak ding cih kithei lo. Mite gamah amau i gam nuam a Zion khuapi uh, ahih kei leh Jerusalem khuapi nusia ina gal le sa ina mat ina mite i simmawh in om laitak uh ina amah kisik kik ina thu a nget tak ciangin Pasian ina kamciam na pia a, tua a kamciam pen Isaiah kamsangpa tungtawn panin gen ina na buk munte khan un. Halleluiah. A buk mun koici khan ding, gal le sa mite khut nuai-ah om lai hi. Ahi zongin Pasian ina kamciam na pia ina hong khangsak ding hi ung ci hi. Pasian in kam a ciamciam pen ama cih bangin a sem ina um ngam leng Pasian in hoihna kimu hi. Halleluiah. Ina Pasian kamciam pen tampi tak Lai Siangtho sungah kimu thei a, a diakdiak ina pung nading, kibehlap nading pen Abraham tungtawn ina Pasian ina kamciam na pia hi. Ina Abraham tungah Pasian a kamciam na piak ciang na suan le na khakte leitung bup ah kizel ding a cih hun laitak ina a naupai laitak a hia leh hi lo hi. Abraham pen kum bangzah pha, Sarah kum bangzah pha tua laitak ina kum 90 hi lai hi. Halleluiah. kum 90 hi. Tua ciangah Pasian hih a kamciam laitakah na suan le na kha te inah leitung bup kizel ding, mi khempeuhte nu le pa hi ding a cih hun laitakinah Abraham i dinmun, Sarah i dinmun pen kum 90 hi pan. A suak ciang kum 90 le kum 1 ci ni, Isaac a suah ciang. Ahih maninah amaute in lametna a om lo dinmun laitak hi. Inah Pasian in i nuntakna sungah kam hong ciam cianginah kong pungsak ding hi, thupha kong pia ding hi a cih hun laitakinah bang hun laitak hiam cih leh, hih Israel mite mah banginah sal a om laitak, ngiautau a kisak laitak uh, amau gam nusia inah gal le sai mat a om laitak unah Pasian in kamciam a piak mah bangin nang le kei tuni zong Pasian inah hau nai kei mah ni teh, nuamsa nai kei mah ni teh, mi zong tawm kisa mah ni teh, na pilna na siamna tawmsa mah ni teh, hih kisa kei ni teh, a kei mi man cing keng, thei keng kici kha mah ni teh, Pasian hong kamciam pen a ni hun ciang tangtung ding. Halleluiah. Amen. Inah tua a tangtung ding Pasian kammal muangna khut beng leuleu ding hiam? Isaiah, prophet Isaiah tungtawn inah, kamsang Isaiah tungtawn paninah hih gal le sa a omna paninah a genna thu pen na buk mun khan inla. Halleluiah. Na buk mun khan in cinah Pasian kamciam mawk hi. Mite i khut na om laitakinah tua bek tham lo, na tenna puanbukte kizalsak in, kizalsak in. Inah hih Israel mite inah a diakdiakinah Abraham, Isaac, Jacob a kipan Sinai gam sungah kum 20 val, kum 200 val, ci ni maw, kum 20 val a paina ding munah kum 200 val a nuntakna tawntungah bukmun, puanbuk, ei la bek puanbuk cinah hih puanbukte tawh na na om uh hi. Inah hih puanbukte pen lamkhat pan ngaihsun leng, bangci a temporary mite. Inah a tu ta dia zat puanbuk ahi hi. Inah amau pen hih puanbuk pen nam nih in kizang inah amau tenna a inn ngiat uh zong pen puanbuk hi a. Tua ciangah Pasian biakna a biakinn uh zong pen puanbuk mah hi inah, tabernacle cinah tua a kikhin ziauziau thei khun tawh a khualzin kawmkawm a mun ta Sinai gam sungah Kanaan gam lam zuan inah a pai uh ciang inah tua a mun a munah a mun a mun zui inah laih toto, laih toto. Tua pen zial zel, khep zel, zal zel inah tua a mun uh hi. Inah hih puanbuk inah bang laksak hiam cih leh i nuntakna sungah a taktak inah i omna pen hih leitung pen i om suakna mun hi lo hi. Halleluiah. I omna mun inn taktakpi pen vantung hi. Inah ahi zongin ah hih puanbuk bangin ah leitungah Pasian in ah kamciam hong pia a, tua kamciam tua bang hiam cih leh Pasian in ah ama innkuan sungah, ahih kei leh tua Zion khuapi, Zion kamciamna, ahih kei leh tua Pasian i itna huang sungah, ahih kei leh tua Pasian i pawlpi sungah mi a kibehlap ding, innkuan mi a kibehlap ding, nungzui mi a kibehlap ding pen Pasian deihna ahi hi. Halleluiah. Amen. Inah Mate lian 28, a neu 19 sungah, note pai kawikawi unla, ci, mate, leitung bupah pai kawikawi, kizel kawikawi unla, mi khempeuh ka nungzui suaksak un, ci. Halleluiah. Amen. Pasian i deihna bang hiam cih leh mi khempeuh nungzui suah ding pen Pasian deihna hi. Tua ahih manin ah mi tampi hih buk mun a tangthu tawmcik en kik leng ah, hih Israel-te hun lai-in ah buk mun, amau i a tenna buk uh a om ciangin ah a kita ding zah khat tawh kituak in ah buk lam uh hi. Ahi zongin ah nau suak ding khawng kibehlap ciang, ahih kei leh a sung a pu khawng in ah a kibehlap ding uh ciang, innkuan a tangzai ding uh ciang ah a buk mun uh khan ziauziau kul hi. Halleluiah. Halleluiah. Inah Pasian in ah Israel-te tungah sal a om laitakin ah buk mun khan un cih ciangin ah pen siang mahmah hi. Pasian a mi behlap ding cihna hi. Halleluiah. Amen. Tua ciang a gamah ciah kik ding, Israel gamah Zion khua ah ciah kik a, tua takah pungcingsak a, Pasian a kamciamsate tangtungsak ding hi cih tua a thakin ah a nih veina a saltanna pen Pasian a lahkikna, haksatna kawmkal a hopihna kammal hi. In tua mah bangin ah tuni-in ah nang le kei i nuntakna sungah i muan i suan ding, i tha zong nem kisa kha ni. Na nuntakna sungah ahi zongin ah, na innkuan sung mahmah zongin ah, na gen Pasian in hong hopihsa tampi om ding hi. Inah na maban ding tampi tak om ding hi. Ahi hang hih teng bang hun ciang tangtung mawk ding hiam? Bangci leng hihte lem thei ding hiam ci-in ah leitung mitmuhna tawh na ngaihsun hangin ah haksa zong sa kha mah ni teh. Ahi zong Paul in ah Lai Siangtho Thak sungah bang na ci hiam cih leh, pawlpite kiangah kong cihna lungdam un. Ci, Topa sungah lungdam tawntung in ci. Halleluiah. Amen. Kong cihna cihna gen pha kikkik in ah lungdam tawntung un. Rejoice in the Lord. Lungdam tawntung un ci teitei hi. Ahi hang tua lungdam un ci-in ah tha a piak laitakin ah amah pen koi sungah om a leh, thu hong song i ci ciat sia hi. Tua ahih manin ah hih Pasian i nasep zia pen, na gualzawh nading pen, Pasian i thupha na ngah nading pen, tu laitak a na dinmun tawh kingah zo lo hi cih kilang hi. Halleluiah. Amen. Abraham zong a Pasian a kamciam piak laitak a amau dinmun ah hi leh pen kum 90, Sarah, a zi Sarah pen kum 90 pha ta, ta nei thei hi lo. Ahi zongin hih sungah simsuk leng ah bang na ci hiam cih leh, 3 sungah bang hang hiam cih leh, taklam le veilamah nangmah kizelin na suan le khakte in minam dangte leitang luah ding uh a, a kinusia khuapite mi tawh dimsak kik ding uh hi. Halleluiah. Amen. Israelte, Israel mite Babylon panin a ciah kik ding uh ciangin ah, pawlkhatte pen ciah nuam nawn lo. Bang hang hiam cih leh a lungsim sungah launa kidim den. I khua ah, i gam ah ciah kik leng, i innte, i lote, kuate in ah galte na om lai diam? Ahih kei leh mite in ah a na nei khin uh diam? Ci-in amau dinmun a kip lo, a kiling dinmun ahi laitak hi. In ahi zongin ah Pasian hih kamciam a piakna tungtawnin ah amau hong hanciam kik in ah Pasian tawh hong kizop kik uh ciangin ah Pasian a kamciamte tangtungsak hi. Halleluiah. Amen. In ah tua ahih manin na mukmul khal un i cih ciangin Pasian in ah tuni in ah Abraham tungtawnin ah upna sungah nang le kei pen Pasian tate hi a, Pasian mi, Pasian teeltuamte i hi hi. Amen. A diakin ah hih Lai Siangtho sungah amah hi a tangthu a en leng ah, hih Jew mite in ah a bukmul khal a cih ciangin ah, a diakdiakin ah a sawt lo in ah hong pai ding minam dang ahi Gentile-te, minam dangte in ah amau tawh mapang khawm a, sem khawm a, Pasian i mizat, Pasian i it, Pasian i innkuanpih a suah theih nading tua gelsakna ahi hi. Tua mah bangin ah nang le kei zong i nuntakna tu laitak ah i pawlpi le zong na nuntakna ah nang in na mailam ah ahi zongin ah Pasian in ah kamciam hong pia khin zo a, i bukmun khan ding cih ahi. Halleluiah. Amen. I bukmun tua in ah koici khan ding hiam? I bukmun khan ding, i upna khan ding hiam? I lametnate khan ding hiam? Pasian i muannate pen kipkhosak ding hiam? Amen. Halleluiah. Amen. In ah Pasian in ah hih a bukmun a khan uh ciangin ah, mate, a nuai-ah i et suk ciang na khet phimte bang ci leh kipsak un ci ve. Kipsak un ci. In Pasian in ah Adam a bawl hun lai in ah, ci ni maw? Adam le a bawl hun lai in ah Pasian a bangci na bawl hiam cih leh, naungek pan a bawl lo ci ciat hi. In ah hih tei panpih ni a sinte in ah, scientist te in ah, nidang in ah a hamsa sak mahmah uh pen, aktui le akpi koi piang masa hiam ci hi maw? In ah amau pen a phi thei lo. Hi maw, kai ve, tel zo lo. Chicken or eggs, which come first ci in ah, aktui le akpi koi piang masa hiam cih thei lo. Hi maw, kai ve, amau pen kan thei lo. Ahi zong pen Lai Siangtho in ah aktui na bawl hi zong ci lo maw tawh. In ah ganhing khempeuh na bawl, mi khempeuh na bawl hi pah hi. Halleluiah. Lai Siangtho pen scientist te hi a phi ahihna kilang hi. Halleluiah. Tua a phi ci mawk ni maw, i Lai Siangtho Pasian kammal a phi pen, tua Pasian kammal ei a dingin ah Pasian hong hopihna ngiat, tua Pasian a biate ahih manin ah angtang huai hi. Halleluiah. In ah Adam a bawl hun lai in ah amah naungek khat a na bawl lo in ah, ulian khat in ah a kha ngam khat, tulai pau le kum 18 tungsiah ni ven cin maw, 18 pan 25 kim zong hi kha ve. In tua gual in na bawl hi. Naupang khat a na bawl lo. Tua in ah bang a deihna hiam cih leh, hih Adam pen kizang thei pah lian ding cihna hi. In ah na sem thei pah lian ding, ahih kei leh innkuan nei thei pah lian ding, ganhingte ukna nei thei pah lian ding, Pasian a kizang thei pah lian ding a hun mawk beisak lo hi. Halleluiah. Amen. Pasian hih pawlpi mahmah zong Pasian hong piangsak ciangin ah khat pan hong pan lo hi. Bem pan hong pan tuan lo. Halleluiah. In ah a kizang thei pah lian ding, a kum 18 pan 25 kikal, a leh pan khinsate mana pongman a kizang thei lian ding dinmun ah Pasian puak hi. Halleluiah. In ah hih pen Pasian i kamciamna a tangtunna khat hi. Tua ahih manin ah i bukmunte khan ding i cih ciangin ah Pasian i hong kamciam ahi i upnate, Pasian i muannate, in ah Pasian a dingin ah mi kibehlap ding hi mawk hi. In ah hih Israel mite in ah a bukmun a khan uh ciangin ah a mi hong kibehlap ding cih theihna hi. Elisha hi nuntakna sungah meigongnu le meigongnu in ah cih nading thei lo. Bang nei na hiam ci-in a dot ciangin ah, sathau um sawh khat ci ni maw, ei pau, sathau sawh khat bek nei ci. In tua tungtawn ah Pasian a bang nasepna na lam na bawl hiam cih leh, beel tampi, um tampi mete, sathau um tampi hong paipih un ci. Halleluiah. Um nga paipih leh um nga sathau dim ding hi. Bung 10 paipih leh bung 10 dim ding hi. Bung 50 paipih leh bung 50 dim ding hi. Pasian nang le kei tu laitak in ah i upna hong kal a, tua upna sungah na deih zahzah, bung mun khan ding hi teh. Halleluiah. Na deih zahzah khan ding hi teh. Na mimal nuntakna sung ahi zongin ah, na innkuan nuntakna sung ahi zongin ah, pawlpite a ding ahi zongin ah, Pasian a ding Khazih a dingin ah bangzah ngah nuam hiam? Bangzah deih hi hiam? Pasian in ah tua pen hong seng khawng hi ta hi. In ah beel tampi hong paipih un a ci Pasian hi. In ah bangzah a dim deih na hiam? Tua in ah tu laitakin ah i nuntakna sungah khatvei ngaihsun kik hiam? I bung munte khan a, i tenna puanbukte zal ding hiam? Halleluiah. In ah hih a diakin ah hih amau i Jew mite in ah tua hun lai-ah a zat uh a buk a lim a bel om lian khin cin ah, a bukte uh pen deu buk dan ci ni maw? In ah a taktak a puanbuk i ciang pen puan zong nei khin tua khol lo maw? Savun khawng ci bang, ahih kei leh keel hi mul, mate, keel mul tuamtuamte ci bang, tua pen phantua phantua in ah tua pen buk ah a zang uh hi. In a tua a tawpna pen amau pen a thak a lam lo hi sa hi ve. A khan uh ciang pen buk mun khan i cih ciang pen a omsa hal cihna hi lo ve maw? A omsa pai cihna hi lo ve. A omsa tungtawn a Pasian thupha hong pia cihna hi. Hong behlap ding cihna hi. Halleluiah. In ah Pasian in ah na lam na sep ciang pen a omsa khat ta zang hi. Mosi in ah a khut sungah a om khat pen bang hiam cin ciangkhut khat hi lel hi. Halleluiah. Hih ciangkhut in pen amah a ciangkhut bek hi lel leh bangmah sem thei lo hi. Mi zong hi bek lo lai hi. Ahi zongin ah Pasian in ah na khut sungah bang om hiam ciang ciangkhut khat nei ing ci-in ah tua ciangkhut a khah ciangin ah Pasian lam nasepna a lamdang in kingah hi. In ah Jesu thu a gen laitakin ah mipi gilkial ahih manin ah a gilkial in ah mi tampite in ah cimawh husam dek in a om laitak un ah, tua leh note lak pan ah bang na nei na hi uh hiam ci-in ah nungzuite in ah a gen ciangin ah, Jesu in a gen ciangin ah nungzuite in ah naupangpa khat i sunsiah, mi khat i kham ding ciang uliante in zong kham lo kha lai ding maw? Hih ciang nei kiukiau le lum Topa aw ci. In tua leh hong la un ci-in ah Pasian khut sungah a lak ciangin ah Pasian pungsak in ah mi tampite a dingin ah kicing, mi khempeuh ding kicing bek tham lo in ah vanlai in ah lamgei a om, halleluiah, homeless te pawl, lamgei a om mi cimawhte pawl a pia ziahziah dingin ah seng 10 le seng 2 vanlai hi. Halleluiah. Pasian in ah na nuntakna sungah upna hong koihsak hi ni. Jesu hong gupkhiatna tua letsong thupha hong koihsak hi ni. Na neih nai loh khat hong pia ding hi masa lo zongin ah na neihsa tungtawn pan ah hong pungcingsak nuam Pasian hi. Tua ahih manin ah ken tawm nei, bangmah hi keng ci kei in. Pasian in ah a omsa buk mun pen a khansak nuam, a zeksak nuam Pasian hi. Pasian hong piaksa thupha nam tampi tak, pawlkhatte la khat a nei lo ding, khat sang a tamzaw a nei lo ding, talent a tuamtuam nei ding hiam? In ah tua Jesu hong itna gupkhiatna mahmah tawh pen Pasian in thupha hi. In ah tua pen pungsak ding hiam? Nung nipi ka leh talent pungsakna baiza hiam? Pasian hong piaksa Kha Siangtho vangliatna ahi zongin ah tua gupkhiatna pen a pung ding deih hi. Halleluiah. Amen. Mun khat ah kisel cip a, lei sungah om cip a, tua i Topa hong pai kik ciangin ah a tua i selcip lian mah a pia kik ding a Pasian deih lo hi. A pungsak ding Pasian deih hi. Halleluiah. Tua manin Pasian in pawlpite ahi zongin ah, innkuante ahi zongin ah, Pasian in ama innkuan sungah pen a khang ding hong deihsak hi. Mate le 28 sungah, 19 sungah a gen mah bangin ah, mi khempeuh ka nungzui suaksak un a cih mah bangin ah, mi khempeuh a nungzui ahi lohna pan ah ahi theih nadingin ah Pasian nang le kei zang nuam hi. I ngaihsutnate, i vision-te khamto lai ding hiam? Hih kum thak sungah Pasian i vangliatna tampi tak mu ding i hih manin ah, tua a omsa bukte i khan tak ciang bekin ah Pasian in ah i khan zahzah tawh kituak in ah thupha hong dim toto ding ahi hi. Sum le khakte hong dim toto ding ahi hi. Khazih sungah, kha sungah, mate, kha tate, kha tu le tate Pasian pia ding hi. Halleluiah. In ah tua ahih manin ah Pasian i hong kamciam pen tuni-ah nang le kei a dingin ah kicing hi ci-in ah a thakin ah i phawk cing ding hang. In tua ciangin ah na tenna puanbukte kizalsak in, cilbawl kei in ci lai hi. Halleluiah. Cilbawl kei in ci hi. Hih pen cilbawl kei in cih kiukiau pen thu mahmah ka sa hi. Bang hang hiam cih leh khatvei ciang i upna pen neu thei hi. In ah Lai Siangtho sungah bang na ci, Topa Jesu in lai-in ah, an kamtang cia upna ci kiukiau hi maw? An kamtang cia upna khat na neih leh hih mualpi khin in ci leh zong kikhin ding hi ci. Halleluiah. In ah lam khat pan bel an kamtang i cih pen a kimu theihna hi. Upna i cih pen a kimu thei lohna hi. A kimu theihna khat le a kimu lo theihna tehkhawm cih bel la ngaihsun leng pen a koi cia, upna koi cia ciang koi cia hiam cih om ve maw? Ahi zongin ah a gen nopna pi a bang hiam cih leh upna na neih, up takpina na neih leh, halleluiah, uplahna na neih kei leh hi lai ve. Uplahna na neih kei nak leh na nget bangbang Pasian pia ding hi ci. Halleluiah. In tua ahih manin ah tua i buk khan ding pen cilbawl lo ding hiam? Halleluiah. Cilbawl lo ding hiam? In ah tawm bek Tua ciangin ah tu kum sungin ah kha mangthang bangzah man nuam hiam? Hih i pawlpi kha mangthang bangzah bang man nuam hiam? Tawm lo hi. Halleluiah. Million 2 bek hi lo lai val hi. Halleluiah. In Pasian in ah nang le kei tungtawn ah tampi hong sem nuam hi. Pasian mi hong behlap ding hi. Bang hang hiam cih leh buh mun khan ding tukum in ah kamciam hong pia khin zo hi. Halleluiah. Amen. In tua hi in ah cih bawl kei in. I up veve pen bang cih bawl kul ding hiam? Mate, kha veve ciangin ah, ken tua zong deih, tua zong kisam, tua ci a, i upna. Ai kei leh, tua ten Pasian Topa hong piang, piang ci a. A tam lo inteh, piang thei kenteh, kici thei, kha veve ciangin ah. Ai zong, Pasian a dingin a tawm le a tam kilamdang lo hi. Amah a sum bei ve lo hi. Halleluiah. Tua manin thupha na deih leh, ai kei leh gualzawhna na deih leh, a lian pipi, mite muhna ai thei lo ding zah dong mah ngen lel in. Halleluiah. Ai thei lo zah ding dong mah lian tak mah in ah, khauh tak mah in ah ngen lel in, cil bawl het kei in. Na upna behlap in. Pasian na muanna behlap in. Pasian in ah na koih zahzah, na behlap zahzah. Joshua te hun lai mah bangin ah, na sik na tantan, na gam kong piaksak ding a cih mah bangin ah, na kek tantan, Pasian hong dim ding, tua pen Pasian nasep hi. Halleluiah. Amen. I kek ding pen ei tavuan hi leuleu hi. Khat vei hun ciang, khat vei ciangin ah, Pasian in ah mite hopih ciangin ah, ama sep ding zahzah, ama sep ding a hopihna pawlkhat om hi. Eng pawlkhatte leuleu ah Pasian in ah, kei lam pan dong hih ciang pia khin ing a, nang lam pan dong tua na sem a cih hun zong om thei hi. Gentehna bang Abraham bang ahih leh, Pasian in ah kong pia ding ci. Aman pen um sam. A hang a pen ngak toto, ngak toto in ah, a sawtna ciang a, hi tak ding a maw le, tun i kum lam tam toto, tek ta huai ta i teh ci in ah, Pasian i kamciam pen um lah mawk ahih ciang a, ta dang khat, Ishmael khat hong nei ci ni. A hang a, Pasian a kamciamsa ciang hong piang veve hi. Halleluiah. Hong piang veve hi. Pasian a hong kamciamsa nang le kei, Khazih tungtawn in ah, Jesu tungtawn in ah hong kamciamsa om hi. A khang ding, a pung ding. A ngiauta ding a Pasian deih hi lo hi. A khang ding, a pung ding. Mite ading thupha ahi ding Pasian nang le kei deih hi. Halleluiah. Amen. Tua dingin ah upna tawh la ding hiam? A tua dingin ah Pasian hong kamciam bang hiam? I buh mun khan ding hiam? I buh mun khan ding hiam? Hong pia ding pen, a mi hong behlap ding pen Pasian hi. Innkuan hong kibehlapsak ding pen Pasian hi. Ahi zongin ah khan ding pen ei tavuan ci-in ah Pasian in ei hong gen khin zo hi. Halleluiah. Amen. Tua ciang a zom ah na khet phimte kiptakin khen in. In ah Pasian in na a sep ciang pen a kituak toto a bawl e, proportion ci-in ah a kituak toto a bawl e ve. In gentehna bangin ah Pasian in ah thupha tampi pia ni ci ni, gentehna bangin ah sum le pai thupha ci ni. In ahi zongin ah tua sum le pai thupha pen en a handle zo ding dinmun i tun kei leh, hi kei leh pen pia lo ding maw. Gentehna bang naupang khat in ah sum deih ci ni in ah, i tate ci ni, gentehna bang naupang khat gen in ah, ken sum deih maw, phung pian ci ni in ah, zalai dal nih khawng nei zong nei ci ni. I pia ngam diam? Naupang neu khat, muang khol lo khat i hiam? Bang hiam cih leh, amah a zat dan ding pen thei lo ding zong lauhuai hi. In ahi zongin ah tua zalai dal nih, gentehna bang ah tua sum a len zo ding ciang dinmun picinna hong nei ciang pen kipia ding hi. I neih lohna tawm pen credit kikai a kileisak lai ding hi. Halleluiah. In ah Pasian in ah hih mun ah pen bang hong gen hiam cih leh, na khet phimte khawlsak in. I buh mun pen, i mit sungah buh mun dan khat na ngaihsun leng mate. A buh mun khan hi mawk ahih ciang a, tangzai hi mawk ahih ciang a, a kilum lel loh nading a, khet phimte zong pen a kho zaw deuh a, a foundation te zong pen a kip zaw deuh a, i khet hong ko ta hi. Halleluiah. Hong luai ding hong tam ta ding hi. Mate, hong luai ngeingai ding, ei tungtawn a thupha ngah tampi hong ta ding hi. Tua hi ciang a tua ding a i ready theih nading a, i khet phimte zong i kho kul hi. In a buh mun bek khan in ah, a tungkhu bek liansak deda in ah, i khet phimte pen a neu om lai mah bangin ah zang kiukiau leng, tua pen a sawt lo na huih len a, taimang ding hi, kisia mang ding hi. Tua manin ah Pasian in ah i buh mun i khan zah tawh kituak in ah, i khet phimte, i foundation te, a khuam bulte pen a kip tektek ding in ah Pasian deih hi. Halleluiah. Amen. In ah na upna, na upna, na khanna tawh kizui in ah Pasian in ah na kalsuanna hong deih hi. Pasian thu sungah i foundation, ahih kei leh i tanphanat, ahih kei leh i bul, i zung thuk tektek ding Pasian deihsak hi. Halleluiah. In ah, i pianthak tung in ah, naupang khat a neu lai in ah sanpeuh bek ne hi, buhcim bek ne hi. Hong gol tektek in ah, mate, hong gol tektek ciang in ah, a hang ne tektek in ah, a guh khawng kipet thei. I ha khawng kim ciang maw, a guh khawng pet thei ci dan dinmun ah, naupang khat pen khang toto hi. Kha sungah zong pen a tua dan dinmun kiom hi. In ah, i neu lai in ah, Piangthak tu i hih manin Pasian i muh tung lai-in ah Pasian pen level khat dong paipih hi. Ahi zongin ah Pasian a khang toto ding. Halleluiah. Na muh mun neusak in ci lo in, khangsak in ci a khang ding pen Pasian deihna ahi hi. Ahi in ei mihingte pen khatvei bilbel ah tek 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 kum tam tek na tawmna ciang i ha khong bei kik leuleu in mate sanphiu khong leh lut kik ve maw. Tua bel phukat ci ni maw. Ahi hangin ah Pasian in pen Isaiah sungah bang kamciam hiam cih leh mate, leng napi, tai napi gim lo ding. Halleluiah. Pasian a ngak tawntungte na bang ci ding, kum tam tektek mah taleh hat tektek ding ci se hi. Tua pen leitung thu tawh a kilehbulhna thu hi. Halleluiah. Tua panin ah Pasian in ah tua Pasian kamciamnate muang in ah ngak siam in ah amah tawh kalsuan leng Pasian i vangliatna kimu ding hi cih a thak in ah i nuntakna sungah kimu thei hi. Topa'n thupha piaksak hen. Amen. In ah a nuai-ah i sim ding a hoih ka sak a, i lungngaih ding a hoih ka sak a bang hiam cih leh, Pasian in ah ama innkuanpih, ahih kei leh Pasian in ah hih i buk mun a khan ding a hong deihsak banah, i buk mun a khan khit tak ciangin ah pen bang hiam cih leh, innkuan tam cihna hi ve maw. Innkuan tam ahih ciangin ah pen a mun tam zong kisam pah hi. Gentehna in ah inn a kilam ciangin ah inn a tun gentehna downtown khawng khat ah inn pawlkhat mai maw. Inn kiga peuhmah ve, khat le khat kinai mahmah ve. In ah kikal thei nawn lo. A gol zaw kikhan thei nawn lo, pawlkhat mai maw. In ah tuate pen a tung bek khang thei. A tung na tong zong baih tuan lo ci ni. I gen nopna bang hiam cih leh, i buk mun i khan theihna ding a leitang, a gam mahmah zong a zai kul hi. Halleluiah. Amen. Pasian in i huamna, Pasian ah ei teng bek tawh a lungkim ding deih lo hi. Ei teng nuamsa hiam, Pasian hoihna phat hiam. Ahi zongin ah Pasian ah minam tuamtuamte, amah a Kawl, a Vom, a Kang, a San, halleluiah, minam khempeuhte tawh Pasian a bek khawm ding deihsak lai hi. Ei bek cih tawh hi lo hi. Tangzaisak mahmah ding tukum a pen, tukum a kipan. Halleluiah. Amen. In ah i buk mun i khan banah a mi kibehlap ding manin ah i upnate zong, i ngaihsutnate mahmah zong i gen zel mah bangin ah khangsak ding hang a, mi tampi tawh semkhawm ding, mi a tul then tampi mah tawh semkhawm ding mah bangin ah i lungsimte a ready kingking sa ding Topa'n deih hi. Halleluiah. Amen. In ah Pasian nang le kei i nuntakna hong lamsak nuam in ah, amah adingin ah hong kamciamna thute, hih Israel mite tungah Pasian in ah sal a om ahih lai, amau dinmun ah buk mun ngei lo mite khut sungah haksa in ah kapin dai in ah a om laitak un ah a kamciamna phawk in ah, ni khat ni teitei ciangin ah Zion ah ciah kik ding hi. Halleluiah. Zion khua i pai kik ding hi. Tua Zion khua, tua Zion mual, tua Israel gam, tua Jerusalem khuakip, a kei tua a kibukna Pasian i khutkuak sungah ni khat ni ciang Pasian in ah lungmuan khamuanna, gualzawhna tawh hong tunpih kik ding hi. Halleluiah. Tuate pen Pasian in nang le kei tuni in ah hong piak, hong kamciam kha sungah Pasian tate ahihna a thakin ah khatvei hong phawksak hi. In ah Joshua le Kaleb te in ah Kanaan gam a pai ding uh ciangin ah Lai Siangtho zaw bang na ci, mi nih, mi 10 le mi nih ci ni maw. In ah pai masa sak huai ve. In ah gam, mi Kanaan gam va en un, a lut ma bua. Kanaan gam va en un ci-in ah sawl masa hi. In ah ahi zongin ah a dang sawmte pen bang ci, piang zo mahmah lo ding hi. I mi sa zong kibang lo hi. Amau pen ua a pungcing hinsa hi. La zo lo ding hi a, lian lua hi. Tangzai lua hi, haksa lua hi ci uh hi. Ahi zongin ah hih mi nih kiukiau tegel in ah bang na ci ua leh, piang zo lo ding hi. Halleluiah. Piang zo ding hi cih upna nei. Tua upna a nei tegel mah Pasian ah thupha pia in ah Kanaan gam musak hi. Halleluiah. I nuntakna sungah na deih bangbang Pasian kiang ngen ding hi mawk hi. Na deih bangbang ngen ding hi mawk hi. Bang thei ni a, kha mangthang zong ngen ding, ngen ding hi a. Kha mangthang bek lo, taksa lam thupha zong ngen lel ding hi a. Halleluiah. Tam lua kia ding a piang zo ding maw ci kei in. Na upna ka le na upna tawh kituak in Pasian thupha pia ding hi. Amen. In ah tua ahih manin ah tuni in ah i kiam thawh bang hiam cih leh, i buk munte khan ding hang a, Pasian in ah na ngiautauna pan, haksa na kisakna pan, neu na kisakna pan, pungcing lo na kisakna panin ah hih kamciam tawh i khephimte khosak in ah hi leng, a nuai-ah i sim mah bangin ah Israel-te siangthopa pen nangmah hong honkhia pa hi a, amah pen leitung buppi pa a kici hi, ci-in ah a neu 5na sungah kigelh hi. Halleluiah. In ah hih Pasian Israel-te 7na panin ah amau gamah puak kik. Pasian i zia le tong panin ah a piakkhiat uh ciangin ah sal in ah pai kik leuleu in ah kimawlna mahmah bangsak hi. Amau nuntakna sungah. Ahi zong nang le kei in tu-in ah Pasian ah hih gamah, hih munah mite hauhna, mite nopsakna, second heaven a kici lian pawlkhat in ah a ngaihsut hih gam America na bang puak hi. In ahi zongin ah a kidop huai thu khat lom. Pasian i mangngilh khak loh ding thupi hi. Halleluiah. Pasian ah hih dinmun pen na hanciamna zong hi masa lo hi. Na hoihna hang zong hi lo hi. Na neih man zong hi se lo hi. I neih loh tawh kipai lai maw? Vanlengsa bang. Hi a tamzaw pen vanlengsa i neihsa tawh kipai lo bek tham lo, i neih loh tawh kipai hi lai ve. In pawlkhat dam lo ki. In ah i hihna hang a hi tak a tung hi lo hi. Pasian hong puakna hi, Pasian kihelna khat na nei hi. Ahi zongin ah tua bang dinmun i tun ciangin ah tua Pasian i mangngilh loh ding thupi hi. Halleluiah. Tua Pasian tawh kalsuan peuh leh Pasian kamciam ahi. I buh mun khan kiksak a, i gamah ciah kik a, i gam ahi Zion khua, Zion gam, Pasian i omna, Pasian i vangliatna, kilahna, Pasian i khutkuak sungah ciah kik a, Pasian i itna ang sungah ciah kik a, Pasian vangliatnate a mu thak ding Topa in nang le kei tuni thupha pia khin zo hi. Halleluiah. Amen. Tua manin ah tuni i vekin ah dingto ding hi hang. In ah Zion khua ka pai hi ci la sa in ah, a takin ah ki-apna khat nei kik ding hi hang. Topa it teng pai ni. Topa it teng pai ni, langsang ni, i manna, i tata, i lasa, i tata, i lasa. neihsa khempeuh Jerusalem a zun. Judah gama a innte khempeuh a galte la-in, a ut bangin halzanin, a ut bangin a bawl hang Pasian in a hun a tun ciangin a puak kik mah bangin, tuni-in zong eite Satan in bangzah dongin na lungnopna hong guksak ahi zongin, na hauhna hong gukkhiatsak ahi zongin, na pilna hong gukkhiatsak ahi zongin, tuni-in Topa in hong pia kik khin zo hi. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in nang kiang panin Satan in a lakkhiat daihnate, hauhnate, kilemnate, nopsaknate, lungnopna, tawldamnate, tuni-in thu ngen ding Jesu min tawh la kik ding hi hang. Amen. Oh, ra, pa, pa, ka, ka, pa, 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 pa.